Di ateueh phon tuléh jingku, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Geutanyoe hana tateupeue kiban kada-kada nyang seucara hakiki. Teutapi Allah Taala neubi kira-kira kada-kada seucara nyang deuh dalam isi. Karena kada-kada dua, kada-kada makasid dan kada-kada wasail. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin," itu adalah yufaqqihhu fiddin itu na makasid dan na wasail. Dan teupeue ureuëng nyoe na neupeugét keu ureuëng teupeue agama peue han. Hana soe teupeue teungku. Karena phon lahé calon teungku, peue kon calon teungku, hana deuh. Phon lahé carông ureuëng jeuet calon ureuëng carông, peue carông ureuëng bodoh, hana tateupeue. Teutapi neupeugét lé teungku, yufaqqihhu fiddin. Yufaqqihhu fiddin ini sudah wasail. Kemudian, "May yuridillahu bihi khairan," nyoe memang makasid. Hana teusoe-soe cara. Teutapi yufaqqihhu fiddin sama dengan ini sudah wasail. Artinya, taneuk teupeue, droeneuh nyan ureuëng jeuet agama, taneuk kalon kira-kira meunyoe basa singkat, roh ureuëng meurunoe. Taneuk kalon ureuëng nyan jeuet keu ureuëng peulaén, takalon na jalur geutamong keunan. Sama dengan jih adalah sifeuet udeb manusia itu sama dengan barang nyang mudah bak jaroe geutanyoe, menggambarkan itulah barang nyang di dalam geutanyoe. Barang nyang mudah bak hi, barang nyang mudah bak jiwa, itulah menggambarkan begitulah watak manusia. Nyang mudah kira-kira jih hanjeuet treb tinggai gampông. Nyang mudah hanjeuet le gadoh, nyan tanda keuneuk jeuet beuet. Nyang mangat kira-kira hana ék dong inoe, hanjeuet woe gampông tanyong meu'en bak ngon, nyan tanda keuneuk jeuet beuet kan. Hana payah pike bak laén, nyoe meunan, nyoe meunan. Dan teupeue, malém peue han. Beuet peue jeumot peue hana. Tiga teuk malém peue hana, bangai peue carông. Meunyoe Allah Taala neupeugét keu ureuëng carông, sama dengan di jih neubi jalan-jalan carông. Meunyoe Tuhan neupeugét keu ureuëng kaya, neubi jeumot, neubi hemat, neubi jujur. Pat-pat nyang keureuja péng tinggai. Meunyoe neupeugét keu geutanyoe gasien, neubi sulet, neubi borok, dan neubi beuon. Beurangkajan na teungoh. Nyan geutanyoe donya. Balek, yue keudeh nyang ureuëng beuet nangku. Meunyoe neupeutamong lam syeuruga, nyan hana lé dati jih, neubi mukmin, neubi taat. Balek, nyan neupeugét lam neuraka, neubi kafé, naudzubillah, neubi maksiat. Nyoe meunan, nyoe. Jadi, meunan neutuléh di buku, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Na reuncana ureuëng nyoe beujeuet keu ureuëng gét singoh, maka sama dengan di jih neubri lé Allah Taala bak gobnyan menguasai, memaklumi, tem peduli dengan ileumèe agama. Pakon maksud nyoe nan khairan nyang maksud inoe akibat. Khairan akibat, makna akibat itu adalah aman. Yufaqqihhu fiddin ini jalan nangku. Jalan yufaqqihhu fiddin. Jalan untuk meuteumé aman, yaitu dengan adalah meuteumé kira-kira yufaqqihhu fiddin. Meunyoe meunan, bak geutanyoe adalah nyang maksud khairan itu aman, bukan nyang maksud dengan khairan itu nyaman. Nyaman kon khairan. Makna nyaman kon khairan, nyium mangat ujong susah. Nyoe sama dengan nyaman tapi hana aman. Muphom hana aman tu. Ya. Tajak sidroe teumodo gob, tumpuat gob, tacok siat. Nyaman bak tajak. Tetapi hana aman, teutakot na hai-hai barô. Inoe taplueng keudeh dua di Medan dengan ureuëng nyang gohlom na huköm. Nyaman, nyaman. Na aman, hana. Jadi, nyoe nan agama adalah alat menanggung nyang kenyamanan, sama dengan agama untuk mendapat adalah aman di samping mendapat nyaman. Nyang keudua, khairan nyang na meunyoe ngon agama teutap dijadi nyaman dan dijamin aman. Meunyoe aman nyang keudua biasa bak agama ka meurumpok, nyaman jareueng hana. Meunyoe aman ka neubi lé Tuhan, nyaman jareueng hana. Biasa meunyoe ka aman, nyaman pat na. Ureuëng ka neubi iéleumé lé Allah Taala nyang biasa jih susah rab takheun hana. Rab takheun hana. Pakon? Kareuna bak tuboh ureuëng nyoe ka na barang nyang jitôt lé seunang. Meunyoe hana agama, hana iéleumé, hana jitôt lé seunang. Payah geutanyoe jitôt seunang. Meunyoe teuseutôt seunang, tajam talét, tajam plueng nangku. Cuma tamita mantong barang nyang beuseutôt seunang lé tanyoe. Nyoe nan ilmu nyang kana bak sidroe manusia meunyoe memang keuseunang lheueh, ilmu nyang kana seunang seutôt nyan. Ha, inilah makna nyang nakheun lé Teungku, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Bismillah, juga beliau memuji Allah Subhanahu wa Taala, layak neupeugah lé Teungku karena Rabbil Alamin. Karena adalah nyang atô, nyang po, nyang dumpeue adalah layak tapujoe karena nyan ureuëng atô geutanyoe. Layak tapujoe karena nyan po geutanyoe. Layak tapujoe karena nyan nyang bri sigala sesuatu. Meunyoe meunan lé Teungku dinyatakan pakon keu Allah nyang layak taseurahkan pujoe, pakon Allah Taala nyang layak memang hak dipujoe, adapun pakon Allah nyang mustahik pun dipujoe, karena adalah itulah nyang Allah karena Rabb Al-Alamin. Kemudian juga ikut yang kedua, salat dan salam ala Sayyidina Muhammad An-Nabi. Yang pertama, Muhammadin itu bukan karena peue-peue, tetapi meureumpok salatun wa salamun ala Sayyidina Muhammad karena beliau An-Nabi. Seukira Muhammad kon karena meuikat deungon Nabiyun dan Rasulun, maka sallallahu, teuntée rahmat dan sejahtera hana layak tapeuikat, illa bitamam. Karena Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu boleh-boleh. Kemudian Allahumma shalli ala Abu Bakar. Nyoe kira-kira dengan infirad hana jeuet lam agama. Kemudian juga rahmat dan sejahtera di ateueh al dan tahirin dan sahabatnya nyang ajmain dengan kalimat wa alihi tahirin, teuntée al Nabi nyang ka sijalan, selangkah, seagama dan sekeyakinan dengan baginda Nabi. Berkatalah Al-Qadhi, droeneuh nyan nyang diberi nama dengan panggilan dengan Abu Syuja', meunyoe geutanyoe beuet geukheun lapée keunoe, nyang diberi nama dengan Ahmad bin Husin, dan kemudian juga droeneuh nyan adalah nyang berasal daripada Ahmad, nyang diberi nama bangsa kepada Asfiani, kepada ureuëng nyoe mandum semoga rahmat Allah akan dicurahkan. Peue atra droeneuh nyoe bertindak memenuhi panggilan keluarga, memenuhi panggilan rakan, neupenuhi panggilan ureuëng lakée. Meunyoe meunan, neupeugah lé Teungku nyoe kon lôn peugah keudroe, karena kan lakée bak lôn. Nyoe juga makam rendah. Hana neupeugah lôn, lôn peugah saboh karangan, hana neupeugah meunan. Pakri cit, karena ka leubeh awai ureuëng lakée, maka meunyoe han lôn jaweueb, han lôn bi, sang-sang hana gét. Teuntu kareuna di ureuëng lakée ka geuhitong-hitong sang-sang atra nyang neulakée lé ureuëng nyoe na bak lôn. Peue atra nyang neulakée lé ureuëng laén daripada teman-teman jih, seumoga keu ureuëng lakée nyoe juga beumeurumpok rahmat Allah Taala keupada bak geutanyoe. Keu ureuëng lakée ka ijak lakée, lalu lé geutanyoe nyang tukang lakée payah tameudoa keu ureuëng lakée. Tapeuumum bacut, payah tameudoa keu ureuëng lakée. Kareuna ka item jak beuet, lé ureuëng jak beuet bak geutanyoe, alhamdulillah, payah tameudoa keu ureuëng nyan. Nyang meusidroe hana soe jak beuet, soe pabu geutanyoe. Jadi, jeuet keu abu kareuna awak meunoe, nyang meusidroe hana abu. Jadi, sama dengan jih, iék uap abu kareuna alhamdulillah. Moga neupeurahmat droeneuh ya Allah, kareuna awak droeneuh pakat rayeuk lôn teungku. Jadi, sama dengan rayeuk geutanyoe ditunjang. Rayeuk keudroe hana. Pakon hana rayeuk keudroe? Kareuna droe zat, atu zat manusia itu hana rayeuk. Meunyoe droe manusia hana rayeuk, meunyoe rayeuk, uap angén dibri watée nyoe angén teuingak rhot teungku. Beda dengan rayeuk Allah Taala teungku. Jih kareuna ka uap teupeu-teupeu pih rayeuk droe teungku. Jadi meunyoe meunan, meunyoe rayeuk droe beda ngon rayeuk imé lé angén teungku. Rayeuk droe meunyoe gadôh, gadôh habéh. Rayeuk jimé lé angén teungoh rhot, nanti ék lom. Itu muphom ko. Ileumé nyoe rayeuk droe jih. Ileumé Allah rayeuk droe jih. Soe nyang na ngon ileumé Allah rayeuk droe jih. Soe nyang na ngon ileumé peue laén rayeuk ngon imé lé angén, kon rayeuk droe, kareuna uap nyan rayeuk. Meunyoe rayeuk droe ngon rayeuk deungon kareuna uap, nyang keujeuet, meunyoe rayeuk droe meunyoe rhot sama dengan hana beudôh. Meunyoe rayeuk jimé lé angén, enteuk teuka angén ilong teungku. Itu muphom teungku. Cobalah sidroe teungku rhot Teungku Bakri, boh barang ka rayeuk teungku. Taboh barang rayeuk rhot bak tanoh. Pajan ék deurajat teungku nyang ka rhot sampai ngon binéh maté hai ék. Meuteumé ceumar nama teungku, nauzubillah. Meuteumé buet salah bak Teungku Bakri. Nyan meunyoe rhot don hana beudôh teungku. Tapi meuteumé ceumar kareuna sidroe umpama peujabat, 2 thôn 2 meujabat, tapi jeuet ék lom presiden itu. Hana peue-peue. Carông-carông baik, jeuet ék lom. Tapi teungku nyoe jeuet. Meunyoe nan, meunyoe teuyakin nyoe barang, nyoe barang asli, teupeu gampông ubena, bèk gadôh, ubena, bèk gadôh, ubena na. Ubena na sajan, nyang ubena na. Jadi, meunyoe yue teupeue rayeuk bungkôh bacut-bacut abéh, nyoe rhët beusôt. Ada rhët beusôt, na rayeuk lom, na lé. Nyoe peuleuheun aku. Nyoe han meuteumé lam kitab, nyang meuteumé lapangan. Jadi, nyoe na, ubena nyang kana jaga udang. Ubena nyang kana bukan. Tadi nyang hina-hina mak nyang tabi angén, basot, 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 basot. Sampai habéh umur. Ha, inilah makna nyang dikheun lé Teungku, yaitu neumeudoa lé beliau, hafizahumullahu, keu droeneuh pih beuneubri rahmat lé Tuhan, ka na untông lakée lé droeneuh, karena ban neutem lakée lé droeneuh ka jeuet lôn jaweueb lé lôn. Peue nyang lakée, an a'mala mukhtasaran fil fiqh. Beu lôn peugét ubé ôk asoe kitab nyang meuikat deungon huköm furu'. Kan lakée, mungken lé ureuëng lakée neuteupeue droeneuh nyoe adalah na bahan, na jalan untuk neupeurbaiki dan untuk neutambah bacut adalah saboh kitab nyang memang neupeuluwah huköm fiqah. Sama dengan droeneuh nyoe adalah ahli ureuëng melakukan terjemah bahasa singkat nyoe. Ék teujalok teuh peusyarah mantong nyang jeuet, seudangkan bak ureuëng han jeuet, pasti droeneuh leubeh ahli. Meunyoe neupeugét uraian, leubeh sanggob, leubeh puih. Meunyoe meunan, carông ureuëng peugét analisa, carông that ureuëng peugét peurluasan. Keusimpulan pakri, ureuëng peuluwah payah teuterima gaséh. Ureuëng peuluwah nyoe payah teuterima gaséh, kareuna ngon geupeuluwah nyoe jeuet. Andai kata hana geupeuluwah lé ureuëng nyoe, geutanyoe mungken han troh bak tujuan. Meunyoe nan Teungku peugét kitab nyoe, fiqah. Teungku peugét kitab tauhid sifeuet 20, nyoe meunyoe lôn tuan, lôn tuan kheun nyoe ureuëng nyoe ureuëng peugét kira-kira peutunyok jalan. Muphom peutunyok jalan nyoe. Ureuëng peutunyok jalan seuket, adakala peutunyok jalan hana suara, adakala peutunyok jalan na suara. Nyoe ho rhot Teungku. Peupuléh. Hana geutanyoe bak ureuëng ho rhot, peugah seuket. Jalan Raya, Medan Banda Aceh, Simpang Krukoh, tamong, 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 dayah ureuëng gadeng. Ha, pasukan. Inilah rumah yang dituju. Meunyoe almarhum neupeugah khauri keu ureuëng Pulo Gadeng, na neupeugah seuket. Seuket undangan, na keuh. Meunyoe peugah seuket undangan, pi khém dong. Teuntang apa ureuëng jak keu rumoh droe. Peugah seuket keu ureuëng luwa. Ureuëng dalam hana peugah seuket. Bék na pikeran, kitab tauhid nyang na geutanyoe wujud kidam bakal geutanyoe. Watée Nabi na tauhid wujud kidam tu keupeue ureuëng gampông nyan. Hana payah peugah, "Innani anallah," peugah Tuhan, ho jumpa Nabi. "Huwal awwalu wal akhiru," ho jumpa Nabi. Geutanyoe ka lheueh na seuket-seuket, geutanyoe nyoe simpang Pulo Gadeng, seuket-seuket saja dah. Jadi, sama dengan terima kasih keu ureuëng beuraya nyoe. Jadi, bék teumakan Teungku, sang-sang nyoe watée jameun hana, watée uroe nyoe ka na, sang-sang hana rhot até Teungku. Beuleubeh yakin Teungku uroe nyoe, karena uroe nyoe ureuëng peutoe barang nyang hana tatuho jaoh, dan ureuëng peudeuh barang nyang agak teusöm. Barang teusöm kon hana, hana deuh nyoe Teungku, igop deuh Teungku. Inilah nyang dinyatakan lé Teungku, neulakée bak lôn lé ba'dul asdiqa, keu uroe nyoe an a'mala mukhtasaran fil fiqhi, teutapi bék luwah that ala mazhabil Imam Syafi'i. Luwah that beliau, bék teugambar nyang luwah droeneuh nyoe nyang sagai jeuet jeuet. Tapi le peue droeneuh nyoe ahli, tapi beumeunoe mantong. Teungku le that peue, di lôn nyoe neupeugah mantong. Lôn takot meunyoe hana muphom. Jadi neulakée beukhusus ala mazhab Syafi'i. Yang pertama, rendah ureuëng lakée, dan yang kedua, di samping rendah ureuëng lakée, mungkin na hitungan pakon nyoe neupeudomani lé beliau. Karena adalah ban peuet boh han ék neujangkau. Saboh mantong han teujangkau. Meuthon-thon mazhab Syafi'i dari nyoe padub droe na ureuëng nyang ék kuasai leubeh 50% ni. Teutapi siminét dalam mazhab laén ka na ureuëng jeuet Teungku, nyoe saboh keuanehan. Jak Makkah, awai Makkah ka jeuet huköm laén Teungku. Nyoe bagaih that carông Teungku. Nyoe bék timang peunyakét nyoe Teungku. Kon salah Teungku, hana salah. Dan pakon itu mazhab Syafi'i Teungku. Nan tuan deungoe hikayah Teungku. Baca kitab hana tuan baca, tapi hikayah mutawatir tuan deungoe. Pakon mazhab Syafi'i? Lé ureuëng-ureuëng nyang ahlullah, lé ureuëng-ureuëng nyang memang ka jroh-jroh bak Tuhan, dalam munajah droeneuh nyan, "Ya Allah Taala, ya Rabb, bi ayyil madzahib asyaghil?" Ban peuet beutôi mazhab hamba droeneuh, Syafi'i, Hanafi, Maliki, Ahmad bin Hanbal, hana lôn turi cok, ya Teungku, nyan toh lôn cok lôn saboh daripada peuet. Kon wahyu, karena kon rasul. Cuma ungkapan droeneuh nyan, bi ayyil madzahibi pernah asy-syaghil. Ngon toh hormat, geudeungoe suara até, mazhabus Syafi'i nafis. Mazhab Syafi'i teliti. Muphom teliti? Kreueh that han, meureuh that han. Nyoe kon bicara meureuh mazhab laén, Teungku. Mazhab Syafi'i adalah nafisun, sederhana sekali. Leupah that licis hana, leupah that keutat juga hana, Teungku. Artinya, teukeunong najih meunoe, hana bebas, hana payah kok. Itulah makna. Meunyoe meunan, Syafi'i, lé droeneuh nyoe lakée, mungkin droeneuh nyoe na teupeu nyang bahwa mazhab Syafi'i nafis. Geuhon that. Ha, apabila geuhon that, kadang-kadang ék salah. Hana. Meunyoe meunan, na ureuëng tanyong tuan deungoe kira-kira bak banan bak Abu tu. Nyang kon mazhab Syafi'i, han jeuet ngui keu Ahlussunnah Abu, nyoe jaweueb. Hana teubatas beu dalam mazhab peuet, Teungku, nyan Abu. Ék nyoe, bisa jadi nyoe, Teungku. Meupakon cit han jeuet tacok Abu. Nah, peugah tu Abu. Tuan deungoe. Nyan tuan deungoe, deungoe di kandang. Abu na, lôn tuan na. Katanya. Geutanyong, neutanyong, lôn tanyong bak Abu, neujaweueb lé Abu. Mazhab Syafi'i nafis, pakon nafis? Karena di enten aliran pemahaman tulisan lam mazhab Syafi'i, enten meumpok, enten tapeugah bagaih muphom. Dalam mazhab laén, lhée goe tateukeudi barô troh tapeugah. Neupeugah keu cuntoh Abu. Geutanyong lé ureuëng tanyong nyang toh punyueng uneun tu, meunan dikheun watée nyan Abu. Neutanyong lé Abu. Ya. Beutôi ko? Cit peugah. Gong nyang beutôi. Punyueng uneun lôn tuan dan tanyong beutôi. Beutôi. Ha, tiga tu geutanyong, cit geutanyong tiga tu nyang toh punyueng uneun. Beutôi? Na poh na. Hék that peugah ka? Nyoe, nyoe. Ha, nyoe ban bukan contoh. Bék teuka-teuka muphom salah Teungku. Nyoe salah tunyok kon Teungku. Tapi hék that tunyok Teungku. Meunyoe na poh, na juga poh tunyok Teungku. Nyoe deungon baju bujang, nyoe tunyok na Teungku. Begitulah neupeugah contoh aklan lé itu. Sép cocok ngon teurimong. Meunyoe nan lé beliau na lakée, na pakon dalam mazhab nyan, ada mazhab Imam Syafi'i, karena nyoe adalah nafis. Kemudian semoga anda meureumpok mazhab nyoe dipeugah lé beliau rahmatullah taala alaihi wa ridwanuh. Dan yang kedua, peugét neupeugét fi ghayatil ikhtisari, bék panyang that. Teuma ék meunurun Teungku. Ék meunurun, meunyoe 100 meter, 99 ka ék Teungku. Meunyoe 1000 meter sama dengan jih 999 ka ék Teungku. Kon makna ék harôh simeter Teungku. Meunyoe ék sampai simeter, geukheun nyan ka peuék bacut, tangkoh miyueb han troh Teungku. Pakri cit bacut peuék. Karena pakon bisa jadi jih penjelasan nyang neupeugah lé beliau, ék meunurot neukheun Teungku, tanah nyang bawa Teungku nyang teuma peugét nyoe ubena sép Teungku. Peureulée koh 2 meter, 2 meter na kayée. Peureulée peugét 2 meter teungoh sép kayée. Tapi neupeugah di Teungku fi ghayatil ikhtisari, beu-ubit mantong, beupaneuk, wa nihayatil ijazi, sama dengan di jih bak pandangan di jih kira-kira beusingkat bacut, dan kemudian dalam bentuk pipih bék bahasa nyang leubeh that poh, leubeh that le makna. Keupeue neupeugah meunan? Liyaqruba 'alal muta'allimi darsuhu. Soe nyang meurunoe agak mudah bacut, wa yashula 'alal mubtadi'in hifdhuhu, nyan nyang hana bak nyoe. Nyan nyang hana Teungku. Kheun kitab mangat, apai mudah. Nyan tanyong ilée beliau tadi, beliau nyang apai mata takrib. Hana, beuet peudum dah Teungku. Ha, jadi nyan peugah phon kon akan supaya adalah yashula 'alal mubtadi'in hifdhuhu. Oleh karenanya, jameun Teungku, jameun that. Kon jameun brat that kot, matan takrib na apai, kitab Minhaj geuapai. Alèh habéh Bajuri, Minhaj beuet Teungku. Geutanyoe habéh Bajuri, laju ék nyang na. Di thon tamat nyang na, laju ék Muallim. Tapi meunyoe beuet, entah lheueh habéh tamat Bajuri, beuet Minhaj, beuet Minhaj panyang Teungku, di dalam, oh, ni hana beuet binéh Teungku. Di dalam Minhaj, di dalam Manhaj, tapi binéh Minhaj. Ujong jeuet Muallim, ujong jeuet Abdul Wahab. Masa almarhum Abu Lutfi Kun, Abu Lutfi Kun, habéh Bajuri Minhaj beuet. Bari thon ka beuet, 6 thon, beuet Minhaj mantong. 6 thon Minhaj mantong. Karena itu, daku hinan, hinan maklum, hinan. Meunyoe Minhaj ka lheueh jeuet sama dengan di jih, Mualli takandong kon hana kon ka jeuet, hana that puléh. Minah hinoe ék jiwa Mualli Teungku, sangat peuh. Bahkan sebagian ureuëng awai lé geumeuhafai-hafai katanya matan Taqrib geuhafai, Minhaj geuhafai, matan Alfiyah geuhafai. Maka sama dengan ente meurumpok lam kitab watée jih, kana dalam hafalan, kana dalam ingatan, dan kana dalam jangkauan, hana that mudah. Nah, pakon meunan, mungkin watée ureuëng awai treb. Watée tanyoe meunyoe hinan thon 6 thon, watée beuet nyang na 5 thon, leubeh manyang ka watée awai gampông nyoe. Mungkin karena awak nyan treb nyoe. Ha, jadi neupeugah lé Teungku di sinoe supaya nyak mudah alal muqtadin hifdhuhu, satu, dan padi-padi pun neupeugah syarat, an uksira, lôn peuleueh dalam jih minat taqsimat, daripada neupeugah padi-padi boh pembagian, nyoe bab nyoe meunoe, atra nyoe neupeutanggong masing-masing, wa hasril khisal, perkara juga berterbatas, bék leupah terbuka, bék leupah that memang ngambang. Meunyoe meunan mandum-mandum permintaan peue tanda droe nyan, ajabtuhu ila dzalik. Lagée neulakée, insya Allah lôn peunuhi. Pakon? Taliban lissawab. Nyan, ka balek keu ureuëng nyan. Nyan keuh na beda ngon nyang nyoe. Droeneuh nyoe ubena neulakée, lé neupulakée, neupeunuhi, tapi taliban lissawab. Itu nyoe pakon neupeunuhi, nyan ituri lôn jeuet. Nyan. Ha, na beda. Hi sama, tapi batin beda. Jadi, droeneuh nyan adalah peugah tanyoe taliban lissawabi, karena adalah amalan nyang neupeubuet beutôi-beutôi sangat mengharapkan ridha Allah, dan nyang keudua, raghiban ilallahi ta'ala fit taufiqi lissawab. Semoga adalah lôn peunoh harapan dan rindu lôn kepada Allah. Semoga Allah Subhanahu wa Taala itu lé Allah neubri keu lôn saboh keukuatan, ngon keukuatan nyan nyang gét deuh lôn turi gét ék amai, nyang hana gét leumah hana gét ék piôh, nyang geusambat taufik, ho beuneubri taufik lissawab. Artinya, nyang gét beuneupeuleumah gét lé Allah bak lôn peugét dan beu-ék lôn lakukan, dan nyang hana gét neupeuleumah hana gét lé Allah lalu ék lôn jauhi. Pakon keu jeuet bak Allah lôn nyan lakukan? Karena innahu ala ma yasya qadir. Barang gét hana neupeuleumah gét, sanggob Tuhan. Barang hana gét neupeuleumah gét, sanggob Tuhan. Barang gét neupeuleumah gét, han ék amai, sanggob. Barang hana gét, leumah hana gét, tapi han ék piôh, sanggob. Tapi droeneuh nyan neumeulakée nyang bahwa bakri, yaitu neulakée bak Allah Taala supaya raghiban ilallahi ta'ala fit taufiqi lissawab. Ada singkat makna taufiqi lissawab, beuleumah gét barang gét, beu-ék peubuet gét. Beuleumah beutôi barang beutôi, beu-ék ikot beutôi. Beuleumah hana beutôi barang hana beutôi, beu-ék piôh hana beutôi. Saboh nyang teupat, lhée boh nyang hana gét teupat. Innahu ala ma yasya'u qadir, wa bi ibadihi latifun khabir. Kri nyang neuneuk puta balek lé Allah sanggob, tetapi namun demikian adalah sigét-gét jiduek bak manusia, teutap adalah gét nyang jipeubuet lé ureuëng kureueng. Sampoereuna nyang jipeugét lé ureuëng nyang hana sép. Namun demikian, kana barang nyang ka neuyue nyang peubuet ureuëng kureueng adak pih sép, tetapi ibadihi latifun khabir. Allah Taala kureueng beu-beu sapat andai memenuhi aturan, nyan Allah Taala teutap neumeusifeuet deungon sifeuet nyan. Lagée neuyue lé Allah Taala ka tapeunuhi, andai ka tapeunuhi bukan dalam arti menunjukkan ka seimbang geutanyoe peubuet ngon hak geutanyoe keu Allah, hana imbang. Tetapi pakri cit keu aturan keumampuan geutanyoe dum nan ka tapeugét lagée nyan, ka jeuet. Lagée nyan mampu, lagée nyan tapeugét. Bék lagée nyan mampu, tatreun di miyueb nyan. Nyoe hana. Oh ka tapeunuhi lagée aturan, tapi golom cukup cit juga meunurot keududukan sebagai khalik dengan makhluk, sama dengan latifun khabirun. Nyoe nan, huwal latifu huwal khabiru, kon kira-kira polos. Tuhan Latiful Khabirun, ada buet sigoe maksiet ka hana huköm. Hai dia meunan huköm. Pakri cit maksimal ka tapeunuhi, di ujong nyan adalah Latifun Khabir. Meunyoe han meunan pakri, sama dengan Latifun dan Khabirun di Tuhan kon polos. Walaupun bak Allah neumeusifeuet deungon sifeuet Latifun, beusifeuet deungon sifeuet Khabirun. Sifeuet Allah, andai kata sifeuet nyoe hana, meusidroe han ék lakukan amalan kepada Allah, bandum teupaksa jih mardud hana imbang antara geutanyoe nyang jak deungon Allah Taala nyang adalah nunggu. Sudah, ini kajian nyoe, Kitabut Taharah, dan bicara hukum taharah enteuk, yaitu bicara hukum maknawi. Bicara hukum maknawi, Teungku. Makna bicara hukum maknawi, bicara hukum ie, kon bicara ie, bicara hukum lam ie, Teungku. Meunyoe bicara ie sama dengan bicara hissi, bicara hukum lam ie, bicara hukum maknawi. Bicara kuto itu bicara najih, bicara peue lam barang kuto itu bicara hukum najih. Nyan kan? Bicara ie itu hukum biasa, bicara lam ie itu hukum agama. Pakon? Karena nyang peunoh hukum kon ngon ie nyan. Nyang peunoh hukum ngon barang lam ie nyan. Karena ie peugadôh najih, peugadôh hadah. Hadah juga amrun maknawiyun. Lalu kemudian barang lam ie itu amrun maknawiyun, Teungku. Han gadôh najih ngon ie, Teungku. Berarti cit gadôh najih ngon barang lam ie, Teungku. Meunyoe ie hana dalam barang jih na saboh teuk, meunyoe geutanyoe beuet hana mutahhirun, nyang na tahirun. Paléng-paléng meunyoe na nyang tahirun, manok nyang gleh. Tapi najih basah, pakon basah najih? Karena hana mutahhirun. Nyoe, Teungku.